lelei, pea mālō e tau aʻusia mai ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko e ʻaho ni, ʻoku mahuʻinga makehe ia kiate kitautolu, he ko e ʻaho ni, ʻoku fakaava ai ʻa e Uike Lea Fakatonga ki he taʻu 2020. Ko au Sonatane Mila pea mo Marianne Niukapu, te ma tataki atu ʻa e tau polokalama. Te tau kamata ʻaki ʻa e lotu. Himi te tau hiva ai, ko e himi 391 ʻo e himi. Kātaki, te u lau atu ʻa e veesi ʻuluaki, pea mou hiva mai mo e veesi ua mo e tolu. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, he naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Ko e veesi folofola te tau ngāueʻaki he ʻaho ni, ko Sēmisi vahe ʻuluaki, veesi 19 ki he 20. Sēmisi vahe ʻuluaki, veesi 19 ki he 20. Seuke, ʻoku mou lau ʻilo pē siʻoku kāinga ʻo feinga, ka ke vave ʻa e tangata fua pē he fanongo, kae fakatotoka ki he lea, pea fakatotoka ki he ʻita. He ko e ʻita ʻa e tangata ʻoku ʻikai te ne ngāue ki he māʻoniʻoni fakaʻotua. Kātaki ʻo ikuiki ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu he ngaahi tāpuaki kuo ke tuku ke mau aʻusia. Neongo e faingataʻa e Kōviti 19, he ongona he fonua ni, ka ʻoku malu mo lelei ʻa e meʻa kotoa pē he ʻapiako ni, koeʻuhi ko hoʻo tauhi. ʻAfio mai ki he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku mau tuʻu mo fakaʻilongaʻi makehe ʻa homau Tonga, pea tautautefito ki homau lea. ʻOku mau hanga atu ke ke tokoni mai. Tokoni ki he puleako mo e ngaahi ngāue ʻo e ʻapiako ni. Tokoni foki ki he ngaahi mātuʻa, pea ki he Tonga kotoa, ke mau kau fakataha hono pukepuke ʻa fufula ʻa homau Tonga, pea ki homau lea. ʻOku mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ne tataki kimautolu ʻi he ngaahi fatongia ʻoku mau ʻamanaki ki ai. Tau kau mo koe he ʻaho ni pea ki he toenga ʻemau moʻui. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko homau Tamai ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko e langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni ʻa e meʻakai ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ngoue mai. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili, ʻoua ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu he lava ʻetau lotu. Kātaki ke tau fai e fasi fakafonua ʻa Tonga mo Nuʻusila. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau ʻEiki koe. Ko koe ko e falalaʻanga mo e ʻofa ki Tonga. ʻAfio hifo ʻemau lotu, ʻa ia ʻoku mau fai ni, mo ke tali homau loto ʻo maluʻi ʻa Tupou. ʻE ʻIhowa ʻOtua ʻo ngaahi ivi mātuʻa, ʻatā fakalongona, meʻa ʻaloha noa. Kia ua ko te pai, kia toutou ʻatafai. Manaakitia mai Aotearoa. God of nations at thy feet, in the bonds of love we meet. Hear our voices, we entreat. God defend our free land. God Pacific's triple star, from the shocks of strife and war, make her praises heard afar. God defend New Zealand. Fakaafeʻi atu ʻa e tokoni matāpule lahi ʻa e tamaiki fefine, ʻIlaisaane Faiga, ke ne fakahoko atu e lea talitali ʻo hotau uike lea faka-Tonga. Mālō e lelei, pea mālō ʻetau lava mai ki he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike lea faka-Tonga ʻa e ʻApiako Sātongi Pākani ki he 2020. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua hono tauhi kitautolu ʻo tau kau fakataha ai he ʻaho ni. Neongo ʻa e taimi faingataʻa ʻoku tau tofanga ai ni ʻi he Kōviti 19, ka ʻoku ʻikai ʻaupito ke holoa ai ʻa ʻetau fepoupouaki, koeʻuhi ke kei pukepuke ʻa fufula hotau Tonga. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e kau faiako mo e fānau Tonga kotoa pē ʻa e ʻapiako ni, hono talitali lelei kimoutolu ngaahi mātuʻa, pea ki ha taha kotoa pē ʻoku tau fakataha ai he uike mahuʻinga ni. ʻOku hoko maʻu pē ʻa hoʻomou poupou ko e fakalotolahi kiate kimautolu ʻi he ako ʻoku mau fai. ʻOku mau ongoʻi maʻu ivi ai ke fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē, pea tautautefito ki he uike mahuʻinga ko eni. Talamonū atu, pea tauange ki he ʻEiki ke fakafonu ʻaki kitautolu ha ivi feʻunga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. ʻOfa pē ke tau maʻu ha uike lea faka-Tonga fiefia pea mo monūʻia foki. Leveleva e fakahoha, kau tatau atu. Fakaafeʻi atu e puleako, Mr. Esera, ke ne fai e lea fakaava ʻo hotau uike. Fakatulou atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻetau aʻusia ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Neongo e faingataʻa ʻo e Kōviti 19, ka ʻoku tau malu pē heʻene tauhi. ʻOku ou talitali loto māfana kimoutolu ʻoku meʻa mai ki hono fakaava ʻo e Uike Lea Faka-Tonga ʻa e ʻApiako Sātongi Paaka ki he 2020. ʻOku hoko maʻu pē ʻa e Uike Lea Faka-Tonga ko e konga mahuʻinga ʻo e ʻApiako Sutton Park ni. ʻOku mahuʻinga ke tau laukauʻaki ʻa ʻetau lea mo hotau ʻulungaanga fakafonua. Fānau, neongo hoku tau fakapea e fonua ni, ko ʻeku naʻinaʻi ʻoku ʻaupito naʻa ngalo ʻa ʻeta lea mo e meʻa naʻa ta tupu mo ia. Fakamālō atu ngaahi mātuʻa ʻi he poupou e ngaahi fatongia ʻa e ʻapiako ni. Talamonū atu Siaʻua ʻi he ngaahi polokalama ʻo e uike ko eni. ʻOfa ke tau maʻu ʻa e Uike Lea Faka-Tonga monūʻia mo fiefia. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Fakamālō atu, Mr. Esera. Te tau fanongo ki he hivaʻi ʻe he fānau Siaʻua ʻa e hiva ko e Angi Mai Siʻi Matangi. Angi mai siʻi matangi ʻe Tonga, Tonga, ʻo fananga ʻi Nukuʻalofa, Nukuʻalofa. ʻAki leva siʻeku manatu loloma ki he salusalu falala. atu ʻe Penieli Vamotou pea mo Sarah Niukapu. Good morning. Mālō e tau maʻu e pongipongi ni. How are you? ʻOku ke fēfē hake? I'm fine, thank you. ʻOku ou sai pē, mālō. Can you help me? Te ke lava ʻo tokoni mai? Yes, I can help you. ʻIo, te u lava ʻo tokoni au. Hoko atu ki he lea mei he kalasi taha mo e ua. Teuteu Punou. Tapu ki he ʻOtua, tapu ki he sea ʻoku meʻa, tapu ki he puleako, tapu ki he kau faiako, tapu ki he fānau ako, tapu ki he ngaahi mātuʻa. Ko hoku hingoa ko Leopoli Mahe ʻAholelei Latu. Ko hoku taʻu ono eni. Ko ʻeku faiako ko Miss Kaifa ʻi he Lokifa e ʻaho ni. Ko ʻeku faʻē ko Melelangi Latu. Ko ʻeku tamai ko Sione Fono Latu. Ko ʻeku taumuʻa ke u hoko ko e toketā sino, ke u tokoni ki he kakai. Leveleva e malanga. Tuʻa ʻofa atu, au Leopoli Mahe ʻAholelei Latu. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei. Fakatapu ki he ʻOtua he tauhi tautolu he ʻaho ni. Fakamālō ki he kau faiako mo e fānau ako kotoa. Ko hoku hingoa ko ʻIlisapeti Touitaolangi Mafileʻo mei Tongaleleka, Haʻapai. Ko ʻeku faʻē ko Sia Mafileʻo, ko ʻeku tamai ko Siosaia Mafileʻo. Ko ʻeku fāmili ko Falala, Peipi mo ʻOlivia mo Meletele mo Haitelenisia mo Lilio. ʻOku ou fakaʻamu ke u hoko ko e toketā nifo. ʻOku ou manako ke u lau tohi mo hiva. Ho finangalo, Sīsū, ke u fai, ke heke ʻaonga ʻeku moʻui, ke u fiefia ʻaho mo e pō, ke u fakahoko hoʻo lao. ʻOfa atu. Mālō e lelei pea mālō hoʻomou meʻa mai. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, fakatapu ki houʻeiki mo haʻa matāpule, fakatapu ki haʻa faifekau mo haʻa lotu. Fakatapu ki he puleako mo e kau faiako hono kotoa. Fakatapu ki he mātuʻa tauhi fānau mo e fānau ako hono kotoa. Sola mo e vūlangi. Ko hoku hingoa ko Sione Malakai Halatani. Ko hoku taʻu ono eni. ʻOku ou ako ʻi he ʻapiako Sutton Park Mangere. Ko e kiʻi tamasiʻi Tonga au, ʻoku ou polepole ʻi hoku Tonga. Ko ʻeku faʻē ko ʻAna Malia Halatanu. Ko ʻene lele mai mei he Funga ʻAnauku, Siokoveiongo mo ʻUtulongoaʻa. Ko ʻeku tamai ko Hausia Halatanu. Ko ʻene lele mai mei he Funga ʻAnauku, Vaikotāpinga mo e Lolo ʻa e Laivalu. Ko ʻeku kaveinga ko e lotu moʻoni. Ko e lotu moʻoni ko e ʻofa ki hoto kaungāʻapi. ʻUluaki, fakakātaki. Ua, melino. Tolu, fakamolemole. Fā, faitotonu. Nima, pea mo e ʻofa foki. Te u lau atu ʻeku veesi lauloto. ʻUluaki Ngaahi Saame, 102 e veesi, ʻa ia te u lau. ʻUluaki, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻeveʻeva ki he fakakaukau ʻa e angakovi, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau angahala, pe nofo ʻi he nofoa ʻo e manuki. Ua, ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Ko ʻeku taumuʻa ke ka aʻu ke u hoko ko ha faifekau. ʻOtua ʻofa atu. Lelei, ko hoku hingoa ko Lesieli ʻEmo Fatongiala Loaʻamanu. Ko e taumuʻa ʻeku lea he ʻaho ni ko e kolona vailasi. Ko e hā ʻa e kolona vailasi? Ko e sihemu fakatuʻutāmaki. ʻOku malava ke puke ai ʻa e kakai mo e fanga manu. Ko e taha ʻo e faʻahinga ʻo e kolona vailasi ʻoku puke ai ʻa e kakai ko e Kōviti 19. Ko e Kōviti 19 ʻoku mafola ia he kakai. Ko kinautolu ʻoku puke he Kōviti 19 ʻoku nau tale, mofi, pea ngoʻi vela ʻa e sino mo toutou mafatua pea ʻikai lava ke nau namuʻi ha meʻa. ʻE malava pē ke ke puke he Kōviti 19 kae ʻikai ke ke ongoʻi ʻa e ngaahi fakaʻilonga naʻa ku lave ki ai kimuʻa. Ko e hā leva ʻa e meʻa te tau fai ke tau fakaʻehiʻehi ai mei he kolona vailasi? ʻUluaki, tui maʻu pē ʻa e maasi. ʻUluaki, fakaʻehiʻehi mei ha taha ʻoku puke ʻi he fulū pe momoko. Ua, nofo ʻi ʻapi kapau ʻoku ke ongoʻi puke. Tolu, tae ki ho ʻuma. Fā, fanofano ho nima ʻaki ʻa e koa he sekoni ʻe 20. ʻI he ʻosi haʻo tale mo mafatua pe fangu ho ihu. Nima, ʻoua te ke ala ki ho mata, ihu pea mo ho ngutu. Fakaʻehiʻehi maʻu pē ke ʻoua te ke puke he kolona vailasi. ʻOfa ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaonga ʻeku kaveinga lea kia kitautolu he ʻaho ni. ʻOtua ʻofa atu. hoʻomou meʻa mai ki hono fakaava ʻo e Uike Lea Faka-Tonga ʻa e ʻapiako ni. Kuo kamata lelei hotau uike, pea ʻoku tau tuʻamelie ki hono hoko atu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa.